Kerjakan soal ini dalam waktu 1 menit. Tulis di kolom komentar ya. Gabung grup juga. Untuk mengetahui lebih lanjut soal ini dan temukan ribuan soal ini ada di link deskripsi. Think of all of the things we won't remember. I hope we make it to spring, but I can't wait now. See, the winter sets you free. Now it's October, getting cold, but it's fine. We're getting sober. Yeah, I'm thinking it's time. I need my coffee. Please just take a walk, you and me. And you don't fall too much, but I fall apart. Cause you said I'm not around. And you want big rush every time I start. Cause you said you love me now. And girl, it's all too much. And we fall too much. Yeah, it's all or none now. And when the summer comes, yeah, when the summer comes around. Sekarang kita akan membahas pertanyaan yang diberikan di sini, yaitu tentang verbal analogi atau hubungan antar kata. Diketahui ada pasangan kata paus dan laut. Kita akan menentukan pasangan kata lain yang memiliki hubungan sama dengan paus dan laut. Kira-kira di sini hubungannya seperti apa? Mungkin sebagian besar dari kalian akan berpikir bahwa paus hidup di laut. Benar sekali. Lantas, apakah benar burung hidup di langit? Ada benarnya juga. Sapi hidup di kandang juga benar, singa hidup di darat juga benar, bandeng hidup di tambak juga benar, koi hidup di akuarium juga benar. Lantas, apakah yang membedakannya? Kira-kira selain kata hidup, perlu ditambahkan kata apa agar kita dapat mengeliminasi pilihan jawaban? Nah, mungkin beberapa dari kalian akan berpikir bahwa paus hidup bebasnya itu di laut. Jadi tidak dikekang atau dikurung. Dengan menambahkan kata bebas, maka untuk pilihan B ini salah. Sapi hidup bebas di kandang? Tidak. Bandeng hidup bebas di tambak? Ini juga tidak. Koi hidup bebas di akuarium juga tidak. Kemudian burung hidup bebas di langit. Ini kurang benar karena burung tidak selalu terbang. Jadi bisa hinggap di pohon. Jawaban yang paling benar di sini adalah pilihan yang C. Singa hidup bebas di darat. Sedangkan untuk pilihan yang lain ini kurang sesuai menggambarkan hubungan antara paus dan laut.